Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Anou gete ki pe fer laktialite an sa dimans 25 zwiye la. Dan Jeux Olympiques Tokyo, boxer morisien Richard Nocolin inn kalifie pou witiem de final. Boxer Mervyn Clair finn li osi kalifie. Nou pou get reaksion bann Rodrige dan sa zournal la. Touzour dan Jeux Olympiques, an atletism, Morisien Jérémy Lararaudeuse pou pran avion ver Tokyo azordi aswar. Li pe partisip a so premie Jeux Olympiques. Dan sekter touristik, Moris inn akeyir 1400 viziter ant le 15 a le 22 zwiye. Reouvertir gradiel nou bann frontier pe fer dan bann bon kondision, selon MTPA. Dan National Training and Reskilling Scheme atraver Economic Recovery Programme, finn prevwar formasion 9000 dimoun ki pena travay. Formasion pe deza koumanse dan plizier sekter. Deor dan Lasinn, tifon In-fa pe fer bann dega, alor ki sa pei la fek fer fas a bann inondasion. Sa move letan la inn afekte bann milion dimoun ki'nn bloke pandan plizier zour san manze, san bwar. Vwala, se tou pou sa bann nouvel Jeux Olympiques la. Dan sekter touristik, Moris inn akeyir 1400 viziter ant le 15 ek le 22 zwiye. Sa reouvertir gradiel nou bann frontier la pe fer dan bann bon kondision, selon MTPA. Nou pei pe ainsi prepar li a la grande réouverture. C'est un reportaz a Jagan Rungen. Du 15 au 22 juillet dernier, plis ki 1400 viziter finn foul lesol morisien. Sa premie faz reouvertir de nou frontier la finn permet a lindistri touristik pou retrouv so bann mark dan la nouvel normalite. À ce jour, ça se passe très bien parski depi nou koumans Resort Holiday, nou pa ankor gagn okenn pozitif. E osi dan bann sant de karantenn osi. Donk, le signal est là, c'est très positif e nou tre konfian ki sa premie faz la pou ed nou pou prepar la grande réouverture de la deuxième phase. MTPA, avek konkour bann akter touristik sekter piblik e prive, finn deza lans enn kanpagn promosion dan nou diver marse touristik. Bann vi a koupe le soufl, bann pla a ravir lepapi, bann lie inkontournab e bann plaz paradiziak, an term datraktivite, Moris pena nanye pou anvie a bann lezot pei. Nou koumans enn kanpagn de promosion apartir le 15 zwiye dan tou bann marse emeter de touris. E bien sir, donk, nou pe viz boukou plis la grande réouverture. Nou an konstant kominikasion avek bann gro tour operater, osi avek laerien osi, avek ki nou pe fer bann joint marketing campaigns. Me nou ena osi bann long stay tourist osi ki pe koumans vini. Me sur la deuxième phase, nou extrememan konfian kan nou get trafik ki ena lor web, nou get trafik ki bann dimoun la bann resers lor Moris, nou trouve ki ena enn serten lintere de la par de vwayazer. Sa reouvertir gradiel nou frontier la pe anons li donk sou de bon ospis pou bann operater touristik ki pe adapte zot a bann nouvel norm saniter afin d'ofrir enn sezour Covid safe a nou bann viziter. Se ainsi ki Moris pe prepar li a la reouvertir konplet de so frontier previ an oktob prosin. Nou get bann dernie linformasion lor Covid-19 dan Moris. 49 nouvo ka pozitif san sinptom inn detekte dan Moris. Sis nouvo ka inn admet dan lopital ENT. Depi mars 2020 ziska zordi, se 0,26% popilasion ki'nn gagn Covid-19. Ou finn sertennman remarke, soley ti o randevou sa dimans la ek boukou Morisien inn profite pou fer bann sorti. Me atansion, sa letan la pa pou dire. Apartir demin apremidi, letan pou koumans degrade pou koz enn antisiklonn. Bann detay lor letan avek Ajagan Rungen. Azordi, freser avek lapli finn pran konze. Apre enn long peryod, bann Morisien finn kapav profit enn zourne ansoleye. Kouma Dorina. Mo pe met linz sek parski zordi soley, mo pe profit sa zoli letan la. Parski enn semenn nou gagn lapli, avek sa liver la, li pa pe fasil pou met linz sek. Bann lezot pe profite pou fer bann sorti an fami, ant ami ou avek zot bann pros. Zot deviz, profite o maximum sa bo letan la. Bien souvan, Floréal, letan pa bon mem, nou pa sorti mem. Me zordi enn bon wikenn, bien ansoleye, donk nou profite an fami, nou pe sorti. Dapre lameteo, sa letan radie la pa pou dir lontan. Avek lapros enn antisiklonn, letan pou koumans deteryore apartir demin apremidi. Apartir de demin, nou pe trouve ki enn antisiklonn pe apros Zil Maskarey e so linflians pou inpe plis an term de van. Donk, nou trouve ki divan osi pou koumans ranforse apartir de demin. E nou kapav gagn bann van mwayenn ki pou ariv ziska 30 met par er pou Moris. An term de rafal, li kapav ariv ziska 60 met par er. Sirtou aswar, nou pe atann ki pou ena inpe bann lapli pasazer. Li pou koumanse dan bann sekter les, sid, e apartir mardi, li pou inpe pli zeneralize. E nou pou trouve ki tanperatir maximum, sirtou maximum, lematin, li pou 2 degre inferyer a lamwayenn. Ek mintnan, sa bann zour la, so tanperatir minimal mintnan, li pou anviron 14 degre dan bann rezion Mont Bois, rezion Grand Bassin, rezion Vacoas, li anviron so 15 degre. E bann lakot, li pou varie ant 18 a 20 degre. Lamer pou res inpratikab, partikilierman dan bann lagon de lest e di sid. A note ki enn ameliorasion di tan a prevwar apartir zedi gramatin. Mo ti pe dir ou dan tit, pou ed bann dimoun ki'nn perdi zot travay ek bann konpagni an difikilte, Economic Recovery Programme finn prevwar formasion bann zenn, bann madam ek bann san anplwa. Se enn plan ki pou tous omwin 9000 dimoun ki pena travay. Bann konpagni pe deza koumans donn bann formasion dan diver sekter avek enn alokasion 10 575 roupi par mwa. Nadia Kolachon, Priya Mangor ek Shehzad Jumon pe donn nou plis detay. Covid-19 finn sert pertirb tou bann sekter aktivite, sertin plis ki lezot, avek bann dimoun an somaz teknik e bann konpagni afekte. Me avek bann mezir ki finn pran par bann otorite, kouma National Training and Reskilling Scheme, zot kapav zordi remont lapant. Plis ki 9000 personn, zenn e mwin zenn, pou kapav benefisie enn formasion avek enn alokasion de 10 575 roupi par mwa. Se le National Training and Reskilling Scheme, kot train bann zenn dan bann filier ki demande. Nou travay li an etrwat kolaborasion avek lasosiasion lindistri. Nou travay li an etrwat kolaborasion avek bann anplwayer e osi avek bann institision tersier e bann institision gouvernmantal ki fer laformasion. Nou ekout, koumsa, lavwa de lindistri. Parski se lindistri konn plis ki tip de konpetans zot pe serse. Alor, lerla ou trouve ki kouma nou bann formasion, li akse ver sa bann demann la. Valer di zour, nou ena 31 kour ki nou fini aprouve pou 2600 benefisier. Plizier sekter konserne par sa plan la, don TIC, lagro-indistri e servis finansie, entre autres. Tou resaman, Mauritius Finance finn lans enn apel a kandidatir pou 140 stazier. Pou enn training e placement alafwa pou la dire de 5 mwa. E sur cette durée de 5 mwa, zot ena bann kour an viziokonferans e bann kour ki zot pou fer sur structured learning e bann kalifikasion ki rekoni non selman a Moris, me rekoni osi a linternasional. Bann inskripsion kapav fer anlign lor sit web National Training and Reskilling Scheme lor www.ntrs.hrdc.mu. Mie protez bann zenn kont ladrog, se nouvo lobzektif Minister Lasante dan lalit nasional kont sa fleo la. Li pe pran laform d'enn kanpagn de proximite dan plizier landrwa dan pei. Non sa kanpagn la, se Youth Empowerment Against Drugs. So premie sesion inn fer sa semenn la dan Petite Rivière an prezans minis Kailesh Jagutpal. Kont randi, Abdel Boulaki. Minister Lasante finn deklans enn kanpagn nasional de sansibilizasion kont ladrog. Le lansman finn ena lie diran lasemenn dan Petite Rivière, kot le minis de titel, Dokter Kailesh Jagutpal, finn souligne ki lexersis li viz partikilierman bann zenn, sa pou mie protez zot fas a se fleo. Sa program la, li permet bann zenn gagn bann informasion. Lor kan nou kone enn dimoun ki swa li dan ladrog oubien li enn zenn ki mem li pa konn nanye dan ladrog, li permet sa bann informasion la, koumsa, kan nou, nou res dan ninport ki kartie, dan ninport ki lari, li permet nou touzour donn sa bann informasion la lezot, e koumsa, nou kapav kontigne nou program de prevansion kont ladrog. La PPS Doreen Chakori, egalman prezant pou sa premie sesion la, ek li finn tenir a raple bann mefe de ladrog lor le plan individiel ek kolektif. Sa nouvo kanpagn la, li intitile Youth Empowerment Program Against Drugs, swa program otonomizasion de bann zenn kont ladrog, li pou etann atraver pei. A lokazion premie zourne mondial de bann granparan ek bann vie dimoun ki'nn dekrete par Vatikan, finn ena enn lames spesial lor televizion azordi dan legliz Notre-Dame de Lourdes. Enn lames ki ti prezide par Kardinal Maurice Piat. Dan so omeli, Kardinal Piat inn demann sak dimoun a et emab anver nou bann gran dimoun. Sarah Onou. Prendre un ancien par la main pour lui montrer son chemin. Premie zourne mondial bann granparan ek bann gran dimoun ki'nn dekrete par Vatikan inn selebre zordi dimans. Partou dan lemond kouma dan Moris, finn ena bann lames an loner nou bann gran dimoun. Ek dan so lomeli, Kardinal Maurice Piat inn apel aski tou dimoun zot prezan pou bann pli gran. Linn egalman soulign rol bann gran dimoun pou ed bann pli zenn. Que nous prenions le temps, que nous soyons jeunes, personnes d'âge moyen ou même personnes âgées, de manifester cette présence à partir de mille et un gestes de délicatesse, de proximité avec nos aînés. Dan so mesaz, ena kelke zour, Lepap Franswa inn souligne ki pandemi inn ena enn inpak pli sever lor bann gran dimoun. Che ogni nonno, ogni anziano, ogni nonna, ogni anziana, specialmente chi tra di noi è più solo, riceva la visita di un angelo. De la vieillesse. Enn lazourne ki marke par enn refleksion lor tretman ki nou rezerve a nou bann gran dimoun e ki apel a lameliorasion nou relasion avek zot. Direksion Basin Karang, dan Leskalie, akot finn retrouv enn gran kantite boutey plastik. Finn ena enn kanpagn netwayaz sa dimans la ki ti organize par bann volonter depi ONG Leskalie International City of Peace ek bann manm District Council Grand Port Savanne. Enn trist konsta, bann la pe fer apel a la responsabilite de bann sitwayin. Nitou Chadia. Nou kapav pas boukou letan ekout son sa bann vag la ki pe ekraz zot lor bann ros. Enn vre terapi gratis ki mama natir pe donn nou atraver so bote. Bann abitan landrwa apel sa landrwa la Basin Karang. Lanbousir larivier, li isi enn zoli vi pou bann ki kontan lanatir. Sa zoli landrwa la finn gate par bann randoner indelika. Anefe, finn ranpli enn sinkantenn sak avek bann boutey plastik ki finn trouve isi. Vinn la pou protez nou lanvironnman e nou ramas bann plastik, tousala. Zenn ek mwin zenn finn zwenn azordi boner pou redonn sa landrwa la so laspe prop ek natirel. Nou organiz enn clean-up campaign a Basin Karang, Lasourdine, Leskalie, pou nou sansibiliz nou bann abitan pou protez lanvironnman e donk pou fer zot respekte e konekte avek lanatir e avek lanvironnman. Ki kantite dese plastik ki dimoun zot pa konsian, ki kantite dega sa pe fer a lanvironnman isi, a lamer. Nou, nou krwar ki dan lanatir mem, li kapav fer nou sistem iminiter vinn boukou pli for. E isi, se enn landrwa ideal e extraordiner. Bann volonter pou osi organiz bann lezot kanpagn netwayaz, notaman lot kote larivier la. Laswit sa zournal la apre enn poz piblisiter. Si ou kontan vinn kas enn poz bor lamer, abe kifer ou bizin gat so bote? Boukou dimoun trouv pli fasil pou debaras zot salte kot zot anvi, olie servi enn poubel. Sa konportman egois la, so bann konsekans bien grav pou nou bann laplaz. Salte atir lisien eran, lera, e sa kapav kree tou kalite maladi. Kan divan pous salte ver lamer, sa kapav touy bann pwason e lezot zanimo marin. Bann laplaz Lil Moris pou defigire. Touris pou aret vinn kot nou e pwason pou disparet kouma dodo. Moris, se nou lakaz. Anou sanz nou mantalite e gard nou lanvironnman prop. To kontan Moris, respekte li. To kontan Moris, gard li prop. Enn linisiativ Minister Lanvironnman, la Grande Famille du Tourisme ek Linion Eropeenn. Deor, dan lest Lasinn, tifon In-fa pe fer bann dega, alor ki sa pei la fek fer fas a bann inondasion sa bann dernie zour la. Sa move letan la inn afekte bann milion dimoun, ena finn bloke pandan plizier zour san manze, san bwar. Selon gouvernman provinsial Henan, plis ki 495 000 dimoun finn evakie, trafik aerien, trin ek maritim inn pertirbe dan sertenn parti lakot est, dan Shanghai. Ena gro labriz, de laeropor internasional finn bizin ferme, sertin bann park osi inn ferme. Meteo aster la, enn antisiklonn pe apros de Mascareignes par sid-west ek li pou ranforsi labriz gradielman lor nou rezion demin. Previzion pou le prosenn 24 er, lesiel pou kler azordi aswar, tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre Celsius lor plato santral ek ant 18 ek 21 degre Celsius lor bann rezion kotier. Letan pou ansoleye demin, me selman pou kapav ena bann lapli dan lapremidi lor parti est ek lor bann terin elve. Tanperatir maksimal pou varye ant 19 ek 22 degre Celsius lor bann oter ek ant 24 ek 26 degre Celsius lor litoral. Divan pou soufle depi sid-est lwes danviron 25 kilomet er avek bann rafal ki kapav atenn 50 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif depi sidwes avek bann gro vag ziska 2 met 50. Ainsi, bann sorti an ot mer li dekonseye. Mare ot demin 1 er 56 ek 15 er 2, mare bas azordi 20 er 24 ek demin 8 er 50. Soley pou leve demin 6 er 42 ek li pou al dormi 17 er 50. Vwala, nou zournal an kreol pran fin isi. Mersi ou finn swiv li. 7 er edmi ou pou retrouv Jalila Asenali lor MBCN pou zournal an franse. Madam, misie, bon dimans e bonn sware.